Votre appareil a besoin d'une réparation? Nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appel ni déplacement. Nous vous envoyons le devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Dans cette vidéo, nous allons examiner comment réaliser un diagnostic technique de votre PC Tour. Pour commencer, assurez-vous d'avoir les outils nécessaires. Un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une brosse antistatique et un aspirateur à faible puissance. Premièrement, éteignez votre PC et débranchez-le de la prise électrique. Cela garantit votre sécurité pendant le processus. Ensuite, ouvrez le boîtier en dévissant les vis à l'arrière avec votre tournevis cruciforme. Prenez soin de garder les vis dans un endroit sûr pour éviter de les perdre. Une fois le boîtier ouvert, inspectez visuellement l'intérieur. Vérifiez la présence de poussière accumulée sur les composants, en particulier sur le ventilateur et le dissipateur thermique. Utilisez la brosse antistatique pour enlever la poussière délicatement. Si vous constatez une accumulation importante, un aspirateur à faible puissance peut être utilisé pour un nettoyage plus approfondi. Après avoir nettoyé, vérifiez les connexions des câbles. Assurez-vous qu'ils sont bien en place et qu'il n'y a pas de fils endommagés. Cela peut souvent être la cause de problèmes de performance. Si vous rencontrez des difficultés à identifier un problème, n'oubliez pas que nous proposons un diagnostic professionnel sans engagement. Cela peut vous faire gagner du temps et vous éviter des erreurs potentielles. Ensuite, vérifiez l'état des composants internes, comme la carte mère, la carte graphique et la mémoire RAM. Assurez-vous qu'il n'y a pas de signe de corrosion ou de dommages physiques. Si vous devez remplacer un composant, notez le modèle exact pour faciliter l'achat. Pour les utilisateurs moins expérimentés, si cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que nous proposons un service d'enlèvement et de livraison à domicile. Cela signifie que vous n'avez pas besoin de vous déplacer et nous nous occupons de tout pour vous. Une fois que vous avez terminé votre inspection, fermez le boîtier en revissant les vis que vous avez retirées au début. Assurez-vous que tout est bien en place avant de rebrancher votre PC. Enfin, si des réparations sont nécessaires, nous offrons un devis avant réparation. Cela vous permet de savoir exactement ce que vous allez payer avant de procéder. En suivant ces étapes, vous serez en mesure de diagnostiquer efficacement votre PC Tour et de garantir son bon fonctionnement. N'oubliez pas que la maintenance régulière est essentielle pour prolonger la durée de vie de votre matériel. Votre appareil a besoin d'une réparation? Nous réalisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appel ni déplacement. Nous vous envoyons le devis avant réparation et nous n'intervenons qu'avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description.